Дорогие друзья, позвольте представить Мишель Ленц. Crystal Room Baccarat – это московский ресторан. Французский шеф. Мы давно с ним знакомы. Выпивали вместе, плов ели вместе. А когда ели плов вместе, это уже навсегда, forever. Forever. Плов, да? Еще раз. Мишель меня многому научил. Один из очень серьезных французских шефов. Вот. Он великий мастер. Я не буду говорить, описывать все детали, почему. Ну, вы мне просто должны верить. Сейчас будет блюдо приготовлено. Расскажи, Мишель, что сейчас будет. Alors, спасибо, Ilian. Je vais réaliser pour vous une volaille de Russie, avec du foie gras de Bélarussie, des choux Swarovski Kapusta russe et une farce de volaille fine avec des foies de volaille, la cuisse de la volaille hachée dedans, de l'échalote, du vin blanc, du sel, du poivre. Donc, je vais... Ну, смотрите, фуагра, куриная грудка, это российский продукт, грудка, фуагра, белорусская грудка, курица наша, савойская капуста, фарш из курицы, там шалот, соль, что еще, перец? Соль, перец et чуть-чуть chitiri spicy. 4 специи, Да. Добавка. Это специal de la France. Как Donc, называется блюдо? Называется королевская курица. Это зовут Рояль де Вале. Royal de volaille. Да, ну, в общем, королевская курица. Donc là, j'ai levé la volaille, je vais retirer la peau, biskoj. Это лучше, когда biskoj. Без кожи. Да. Nous allons faire deux ballotines. Donc, la volaille, on va légèrement l'ouvrir. Видите, разрезается курица, Да. как сердечко, да? Да, comme un Ты cœur. сказал, что балатин будет, да? Чуть-чуть тоже ballotine. Балатин — это такой цилиндр, когда повара сворачивают что-то вслед. Называется балатин, вот в классике. Voilà. Alors ça, on va l'assaisonner correctement. Du poivre. Ну, понятно, соль, перец, Et du ребятки. sel. En quantité suffisante. Je recommande toujours une dizaine de grammes au kilo. Parce que c'est un minimum. Ensuite, je prends un petit peu de farce. Фарш куриный. Да, куриный. Voilà. Хорошо вымешанный фарш, такой клейкий. Elle est très bonne cette farce. Cette farce a été réalisée par un chef 3 étoiles qui était hier soir au Crystal Room Baccarat. Этот фарш был сделан вчера приехавшим на один день большим шефом французским, назывался Voilà. членовский звезды. О, Donc là, très important, j'ai mis mon foie gras, mes pistaches, je vais... фисташки, да? Да, Соль опять. là, je remets un peu de sel. Il est évident qu'on peut mettre la recette d'origine, il y a Et des завернули. truffes. Ensuite, on ferme bien la volaille et nous allons prendre une poêle pour les cuisiner, les poêler. Voilà, хорошо, ok. Et là, maintenant, je vais prendre du chou. Теперь еще в савойскую капусту Да. оденем, да? Sur le chou, je mets un petit peu de la farce pour coller. Voilà, pour faire une belle roulade. Рулет. Ah, voilà, je mets ma volaille. Видите, фарш как клей используется, потому что к нему все хорошо приклеивается, да, и рулетик остается завернутым и не Voilà, пытается voilà. развернуться. Je fais un petit baluchon. Такая вот сложная Et конструкция. je vais mettre 2 feuilles. Для гарантии еще один слой. Voilà, tac. Ну вы, ребята, у кого сейчас в холодильнике фуагры нету, не плачьте, вы можете начинить чем-то другим. Просто используйте идею филе, Да. клейкий фарш и что-то там внутри, опять клейкий фарш, лист капусты. Exact. Ilian, c'est une très bonne carachoïdée. On peut faire sans le foie gras et on peut faire sans la farce. On peut juste rouler, si on veut, les feuilles de chou avec la volaille. Voilà. Là, j'ai mes 2 petites roulades, là, bien jolies. Là. Maintenant, je vais utiliser une technique facile pour la maison. Фуагра остается в студии, Да. он сказал. On va faire un Мне petit в peu. подарок. Поем хоть нормально в жизни. Ah, Я по-французски понимаю. ah, поэтому- da. On comprend tout. On comprend tout ce qu'il faut. L'essentiel. Donc ensuite, je prends une feuille de papier d'aluminium. Фольга. Фольга. Один. Два. Так. Bien plié. Emballé. Плотно, Bien видите, serré. он очень плотно заворачивается Voilà, сейчас bien, руляду. bien serré. Tac, tac. Et on serre les bouts. Обжал. Конфета. Voilà, comme fiotte. Тоже comme fiotte. Батончик. Voilà. Et là, on concentre. Et voilà. Et là, on a quelque chose de
Ровненькая, видите, какая-то балатин получился ровненький. Donc là, on prend 2 mesures. Кстати, здесь имеет значение толщина papier фольги, чтобы aluminium. она была толще. Видите, он в 2 раза ее складывает. Тогда И là- фольга лучше формует всю Remonte. эту конструкцию. Là. Et la chose importante, on n'a pas mis de graisse bichère, Никакого жира. là, naturelle. Без жира, да. Là. Et là, on roule. Et on serre, on serre, on serre, on serre, on serre, on serre bien. Voilà. Tac. Et voilà. Сковород et духовка. Сковородка и духовка. Da. Alors, ce qu'on peut toujours faire, c'est mettre un petit tour de ficelle pour assurer. Si on n'a jamais fait, on met un petit tour de ficelle. Tac. On met 2 brins. Перевязать несколько раз, да? Да. Для Только устойчивости формы. Voilà. Comme ça va garder bien la forme. Mais normalement, ça tient bien. Voilà. On va mettre. Là, par contre, on va mettre un petit peu d'huile. On va quand même mettre un petit peu d'huile pour augmenter la température. Et on met. А зачем масло? Ah, chut. Juste pour que la température soit bien forte. Et voilà, ça et ça, c'est fini, propre, clean. Donc, à côté, on a fait ce qu'on appelle en France une demi-glace. Демигляс. Jus de volaille réduit, concentré. Это бульон из курицы, очень сильно выпаренный, концентрированный. Voilà. Et là, nous avons fait une farine de maïs, mouka, Мука из Кукуруза. кукурузы. da, Полента. et polenta billy. Белая Et полента. nous avons truffé. С черным трюфелем. Да, о. Pâquenette, hein. Voilà, ça on va chauffer. Ça maintenant que c'est un peu chaud, on va mettre au four. Да, хорошо? Духовка? Allez, В духовке сколько температура? 200 degrés. 200. On va pousser. 200. Oui, normalement on le cuit. Окей. Mais là, pour que ça aille plus vite, on... Смотри, какой у меня нож есть. О. Это авторский нож. Спасибо, шеф, мой автограф. О. Это не подарок. Это я тебе показал, потому что он еще не доведен до ума. Над ним еще идет работа. on va couper la viande avec. Давай попробуем наши сыры. Давай попробуем твой А, сыр. Давай voilà. попробуем твой сыр и мой сыр пока. Режь вот этим ножом. Ну, пахнет носками усталого путника, да. Donc, Constantine, привет. Ну, Donc, как и положено пахнуть французским сырам. С чем его? С каким вином? красный, С красным? bah да. Et А donc là, готовить блюдо какое-нибудь с него можно сделать? voilà. On peut Raclette? Raclette, tartiflette, croziflette, да, gratin, Гратан нормально будет из него? да, С gratin, картошкой? Да? картошь, тиква, Тыква. да. Donc ça, il faut... Кстати, гратен из тыквы хорошая идея. Надо будет что-нибудь подобное сделать. Да, et on peut faire toutes les tartines, Татин? бутерброд, croque-monsieur, Крок-месье, крок-мадам. croque-madame, croque-monsieur. Почитайте, ребята, чем бутерброд французский горячий крок-мадам отличается от бутерброда горячего крок-месье. Regardez ça. Вам понравится. А я тебе дам свой сыр попробовать. Да, чуть-чуть. Попробуй вот этот сыр. Давай. Это Allez. бреби, это овса. Да, бреби. Perfecto. Dagestan. Дагестанский бреби. Да. Dagestan brebis. Fantastique. Все, больше не дам, хватит. Да. Voilà. Вот, я на этом сыре 3 месяца сидел, короче. Да. Important, ce sont les herbes. Hein. Trava. Hein. Очень importante. Hein. Ну как же еда без травы в нашей стране? Ah. Voilà. Ça, c'est fantastique. Вот так мы из наших фермеров сделали тарелку сырную. Ok, chef. Bon, maintenant, on va chauffer ça gentiment. Voilà. On va chauffer notre polenta truffée. Ah, chef. Et здесь. Ну как мы будем делать? Альденте? Внутри, чуть-чуть. Ре. Не хорошо. Нехорошо? А, нет. Хороший сыр. Да. Сильный. А это Это том. том, я том не попробовал. Arôme lactique, arôme de noix. Très, très bon. Alors, justement, la polenta, on l'a fait chauffer. Et dans la polenta, on va prendre un petit peu de А, tom. мы сейчас в поленту вставим кусочки сыра, да? Là, et on va mettre le fromage
dedans à fondre. Вот это класс, да, это всегда кайфово, когда полента. Normalement, Il est dans la en polenta, on met du parmesan, mais chez nous, on met de la tome. Voilà. Tome de Savoie. Voilà. Maintenant, Сейчас сделаем. on va chauffer. Voilà. Et la tome va devenir fondante et va donner du fil à notre polenta. Сейчас сыр оплавится. Voilà. Alors il faut chauffer doucement, hein. Il ne faut pas que ça attache dans la casserole. Encore qu'en Savoie, on aime bien quand ça accroche. Parce que ça donne ce petit goût caramélisé. Ну вы поняли, короче, ребят. En Savoie, quand on fait la matouille, la purée de pommes de terre cuite dans une casserole en fonte, on la fait légèrement caraméliser et on mélange. Alors ça, on va laisser faire. Parce qu'il faut que le fromage il soit fondu, mais pas trop. Parce qu'on doit le retrouver, le fromage, quand on mange. А чтобы чуть-чуть, чтобы кусочки еще были, да? Да. Мягкие просто стали. Da. Da. Voilà, on va faire chauffer notre demi-glace. Oh, on est en mieux, regarde, comme à la maison là. On regarde un peu. Ты забыл. Ты забыл, я сдвинул. Da. Tac. Alors maintenant je regarde comment ça marche. Ça va vraiment pas très vite. Da. Ну они еще сырые, наверное. Voilà, c'est- Они не on, va, готовы. non, on va activer un peu. On va activer parce que le four, ça chauffe pas là. Ça chauffe pas comme je pense. Da. Donc là, je vais pousser un peu la mécanique. Ну как не профессиональная, конечно, печка, да. Da. On va boire le café entre les deux. Можно попить кофе. А мы поставим в духовку это? Da, mais on va laisser chauffer d'abord. А? On va Погреть? On va laisser chauffer. Наоборот, пусть она подогреется. Да. La volaille est cuite, je retire les ficelles. Là, c'est très très chaud. Chaud. Et donc là maintenant, je vais ouvrir ma ballotine de volaille, ma royale de volaille. Je coupe les bouts. В общем, мы раздеваем. Bon, on travaille jamais comme ça dans la cuisine, hein, parce que sinon on se brûle les mains. On peut pas durer longtemps. Donc ma volaille est parfaite. Voilà. Minute chef. Voilà. Spasiba. Le magnifique couteau. Noche superbe. Sans filet, hein. Hein? T'as vu un peu? J'ai retourné ça sans filet, regarde. C'est splendide. Красавица, Bah да. là. Et je l'ai fait sans là. Ensuite, on va faire une petite virgule de sauce, ça. Superbe. И пролили. Ah, voilà. Les amateurs. Фисташки. Et on finit avec un peu de pistache de Sicile. Et on finit avec quelques gouttes d'extrait. Сельдереевый тоже. Ah, céleri и трюфеле. Voilà. Трюфельная сельдереевая эссенция из пипеточки. Essence. Спасибо большое, Илья. Спасибо, шеф. Спасибо. Спасибо, шеф. Да. Спасибо, шеф. Спасибо, шеф. Ребята, подписывайтесь, дарите друг другу ссылку на наш канал, ставьте лайки, теребонькайте себя за бубенчики и получайте кайф от наших видео и от того, как вы это будете воспроизводить на собственных кухнях. Дай мне хоть раз в жизни фуагры поесть. Как шеф? Да. Лучше, чем секс. Да. Еще один тарелка, пожалуйста. Да. Nous allons faire une... C'est super, hein, chef, hein. Voilà. Oui. Merci, madame. О, отлично. Voilà. Et donc, Я вам понравилась? Отлично. Да, до сих пор вкус во рту стоит. это чуть-чуть différent. Да, et on se sert de la... Дабл рояль. Da. Et pareil, on va finir avec des pistaches. Hein, côté exotique, très délicat. Et quelques gouttes de notre extrait
Moi, je peux vous dire que c'est la bombe atomique. Это homemade? Да. Homemade своя? Да, это моё. Voilà la deuxième assiette. Donc, Было. et domino patris dominos, bobiscone tudo, spiritudo. Amen. Это больше? Это больше. Voilà. Вуаля. Voilà. Спасибо, chef. Да, было, спасибо. Non. Merci, merci les amis. Merci beaucoup. Конечно. Да. Hop. Miam miam. Oui. Est-ce qu'on peut faire une double, juste sous ton le plat, et tu fais par exemple cette sauce pour les mêmes dynamiques. Хорошо.